Noh, see on antipaati ja sümpaatia küsimus. Nii, teile näiteks meeldib üks inimene väga ja teine inimene väga ei meeldi. Aga me ei saa lähtuda siin tõepoolest meeldivusest või mitte meeldivusest, tähtis on. Tema kohus ikkagi on inimest ära kuulata ja võimaldada igale kodanikule siis, kui te ei ületa seal mingisuguseid piire, mis on ebaeetilised alati. Selleks on ajakirjanik küsida. See, mis praegu toimub, on, ütleme, ta on masu aeg ja ta on väga segane aeg. Siin piirjooni tõmmata on muidugi väga raske. Ja sellises olukorras inimese närvikava tervikuna on rohkem erutatud. Olukorrad on kõike raskemal ja siis paisatakse välja iga kaps aeda, et sina oled süüdi ja kes veel süüdi ja nii edasi. Aga palju saab ette võtta ainult Vabariigi valitsus muidugi, see on ka selge. See oleneb nüüd teist, jällegi veel kord minust ka, see oleneb solidaarsust avaldajate hulk, kui suur on, kuidas kajastab Eesti meedia tänast hetke ja sellele saavad olema järelkajad, seda loeb ka Vabariigi peaminister. Võtan filmi korra vaatama. Noh, olge tubli. Jah, need võivad meelest ära, ta on nagu Jackson, aga CD ei ole kirjutage M. Mati, jah? Jah. 2 või 1? 1. Soomes on topelt, see on Soome. Mati ja Brehoni... Jackson. See on nagu Jackson, Michael Jackson. C-d ei ole ainult. Jah. A, K, siis O, N. Ja oled taegi? Jah, olen liiduliige. Aitäh. Palun. Siis tuleb mõlemas keeles jahtlõttes. Kira natuke siia poole, tõstab lõke. Jah, ole lahke, kas sa tahad, et ta on üleval või all? Ei, ma tahaks, et sa tõstab päris. Kõrgele kohale? Jah, kõrgele. Nii, jah. Väga hea. Lai nurk. Jah. Noh, tänan. Tuleb solidaarsust avaldada. See oli jah nõukogude ajal, kus öeldi, et mis te tulete enne laulvat revolutsiooni, et ühest lausest küllalt saab, õnn on elada me maal. Mida te veel tahate, eks ole? Kiitke, kiitke kogu aeg. Võimalus on ju elada. Aga kiidu laulud aeg on möödas. Noh, see aeg on möödas ja tõesti, kui lill kasvab, ta ei vaja ainult vett. Ta vajab ka päikest ja vitamiine ja kõike. Ja muidugi see kokku, eks ole, teeb täisväärtusliku elu alles. Noh, Kanal 2 vist. Ei, mitte see Raadio 7. Ei ole. Ei ole, me oleme üldse vabakutselised ajakirjanikud. Ah, vabakutsest. Väga tubli, ma olen ka. Kui vaba, aga vabakutseline, jah, või öelda, jah. Avaldamisvõimalust on. Meil on oma blogi. Kapo materjal ei kogu. Ei, kapo materjal ei kogu. Nad on muidugi alati koha. Jah, jah. Aga kes see kapukas võib siin olla? Ei, raske on seda öelda, aga neil on pildi materjal, et iga üks pikks ka on. Ka ei toimi. Nendel ole. Ta ei ole niimoodi teada, et see on iga kõrgus. Aga kas see praegune Eesti olukord nagu liigub sellise vaiki vajastu suunas? On seal mingi märke? Tähendab, vaiki vajastu suunas raske öelda. See vaiki vajast ei saa kaua kesta, eks ole. Kuigi on masu aeg, see on eestlaste vaikiv hoiak. Liiga vaikiv, me näeme siin, eks ole, tõepoolest, ma ei kutsu inimesi üles riiki pöördama. Jumala pärast, riik on püha, iseseisvus on püha ja lipp on ka püha. Aga kes parajast, eks ole, seal pumba juures on, kes teda juhivad, võibolla hoopis nad mõnitavad seda kõike. Mis on püha riik ja püha lipp, eks ole, selles on asi nüüd.
Aga näiteks praegult võime natuke juba võrdsusi tuua, kui Eesti, kuna Eesti on juba 20 aastat vana, võib öelda, ei saa öelda, et iba tilluk ülemineku periood, mis siis ülemineku periood nagu oleks 100 aastat, see ei ole võimalik. Aga no ma, see tähendab äärmuslik olukord peab tekkima ja siis muidugi rahvas juba vastavalt sellele hakkab ka käituma. Noh, nii nagu Estonia läks põhja, siis oli meil see üksmeel olemas, laulva revolutsiooni aeg oli see üksmeel olemas. Noh, eestlased on nagu vaiksed oma ette tahendab ja kolm meest on koos, siis panen neli parteid olema. Ja, aga kõik oma tead ajavad Eesti asju ja see on raske küsimus. Ametiühingud on väga nõrgad, tihti ta võib olla, eks ole, seal noh, käepikendus võimul oleva isikuga, eks ole. Ja aga näiteks Soomes praegu on üsna tugevad streigid, me teame transportialal ja kavandavad uusi, vaatamad raskelema soojale ja nõuavad palga kõrgendust. Ja nad saavad. Rahvast on... Nii et meil on jah, see teatav kartus, kuigi see on üks meie vabaduse põhivundamente, et me sõnavabadus ja meele avalduse vabadus. Rahvast on võimalik ju vaigistada ka. Ei, no loomulikult, aga siis peab eri olukord välja kuulutama Vabariigi valitsus juba, et tõesti või see ja seisukord ja mingisugune eri olukord. Eri olukorra muidugi tegi vapside liikumisaeg ka Konstantin Päts, et teatud puhkudel, no tehakse eri olukord siis, aga praegult seda pole välja kuulutatud, et praegult ikka peaks kõrgem võim nagu rahva käes olema. Muidugi sellega manipuleeritakse. Aga samas vaikselt teeb seda kapo, näiteks see sama mainitud kapo, eks? Ja, kes siis kaardistab neid aktiivsemaid inimesi, ütleme, kes on nagu nii-öelda rahulolematud ja siis ja, vaikselt saa, töötleb neid. Just töötleb neid, kutsub välja ja nii edasi. Seda nimetatakse laiemalt psühhoterror. See on niisugune psühholoogiline relv, psühhosõda lausa ja noh, sellega võib lausa inimesi hävitada, see jämedad laimud lastakse ja levida ja noh, et tal lihtsalt igat pidi halba teha ja välja mõelda igasuguseid noh, asju seal ja rahva seas levitada ja see on niisugune meetod tõesti, kuidas survet avaldada ühele kahel isikule, eks ole, see on. See on niisugune psühhoterroriks nimetab. Aga kas see pikas perspektiivis on efektiivne? Kas nad saavad no, sellega? Kui väga kaugele minna, eks ole, Hitler ja Stalin omal ajal ka ju 38. aastal me teame, eks ole, oli vägev majanduskriis enne seda. No, praegult on suurem majanduskriis tegelikult, kui oli enne Hitleri võimule tulekut ja selle tagajärg oli Hitleri võimule tulekut. Muidugi. Et selles segas väga pikka tahetakse kalu püüda. Kõike võib olla muidu. Kes see oli? Ma ei tea, kas see oli auto ligi või? Ma ei tea. See auto tähti kõik paika? Vist küll, jah. Seda läheb minema. Ma ei tea. Ma ta tähti pennast sinna, ilmselt keegi hakkab siia istuma. Ma äkki saaks ikka ära küsida. Kõike tugev. Kohutav armee juba, et sealt kui see tõesti peaks suurenema, no siis toimub tõesti juba lahatus. Võib toimuda, tähendab, see on juba jõud, millega saab arvestada.
Aga ta ei ole organiseerunud. Ta ei ole organiseerunud nii kaua kui keegi, eks ole, satub selline noh, etteotsa seal, ta tõesti võib viia isegi sisemise riigipöördeni välja. No nii mujas, noh, muudes riikides ta on nii olnud, ta on künnise ületanud, ta on Euroopas üks suuremaid praegu, minu teda on esikoht. No rahva arvu arvestades, et ta on ikka kaunis ränk, on see number.